sing ditakokno dari sisi sarengat iku. Saya katakan sarengat perilaku fisik Kanjeng Nabi. Bapak Ibu, pertanyaannya kan gini. Apakah sebelum terjadi Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi iku wis bertemu Allah di Gua Hira? Lah ngeten nggih. Niki saged kula maknani ngeten, ibarat jenengan. Sebelum sampean iki mau dugi makom musyahadah, secara otomatis Anda sering telah melakukan zuhud. Lah ngeten nggih. Zuhud itu tidak mungkin langsung teng mriku ditarik langsung di musyahadah, belum tentu. Akhirnya besok baleni maneh. Ngeten nggih. Besok sore awan bahkan tidak mengenal waktu, terus kita istiqomah sampai di mana kita ditarik Allah di musyahadah. Kalau yang ditanyakan itu dari sisi hukum syariah, sekarang kita urai dulu Gua Hira. Kita urai dulu tujuan Rasulullah Muhammad ketika ke Gua Hira. Bapak Ibu, Gua Hira itu dijadikan satu tempat di mata Kanjeng Nabi, itu tempat yang disucikan. Dikatakan tempat yang disucikan sudah pisah dari hiruk pikuknya urusan dunia. Makanya gua itu identik dengan menghindari atas keramaian urusan dunia. Yes. Ketika saat Rasulullah memilih Gua Hira sebagai uzlah beliau, itu semuanya atas dasar petunjuk dari Allah. Pertanyaannya, lebih dulu mana beliau berisra mi'raj dengan beliau itu melakukan uzlah di Gua Hira? Satu. Nomor dua, pertanyaannya, apakah Rasulullah sebelum Isra Mi'raj itu beliau itu sudah sampai ke musyahadah atau makrifat Allah? Itu tak tambahi pertanyaan ini. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Sekarang ini ono ayat yang mengatakan, Muhammad, jangan kau bersedih atas umatmu yang tidak mau menerima ajaranmu, termasuk Abu Jahal, Abu Lahab dan pengikut-pengikutnya. Ojo susah. Allah mengatakan hal itu berarti disebabkan asbabun nuzuli Rasulullah pernah susah. Oleh susah sakno, nanti di hari kemudian itu bagaimana nasibnya di hadapan Allah? Tak bisa itu Pak ya. Ngoten niku Rasulullah susah sampai mular. Akhirnya diweling Allah, Muhammad ojo susah dengan adanya kondisi seperti itu. Akhirnya Rasulullah ketika saat melebu kaum Taif, beliau sampai dihina, bahkan dilempar, bahkan sampai catu. Dia malaikat Israel mengajukan bantuan terhadap beliau supaya di bumi hanguskan, tetap Rasulullah enggak mau. Itu kalau Nabi Muhammad tidak makrifat Allah, enggak mungkin. Berarti jawabannya adalah sebelum Rasulullah melakukan Isra dan Mi'raj, kalau toh proses kewisma, ingatkah kita dengan
ketika saat Allah bilang terhadap ruh, ya ruhu, ya ruh, ya arwah, alastu birabbikum. Arwah jawab, nek roh iku siji, nek arwah iku pirang-pirang roh. Arwah jawab, qalu bala syahidna, bukankah aku Tuhanmu? Berarti kan pun dialog tuh Pak. Pun dialog, berarti wis marifat. Apakah besok kamu tetap mencintai aku, menghadap aku, syuhud aku, bersaksi nyawang aku? Bala inji syahidna. Intine jenengan tak gelem pegatan. Jenengan iku roh bukan jasad. Ya. Wis dikonang dunya kuat nggo amanah iki diuji. Surin ya su. Jari Allah. Su iku nafsu niku lho. Gudon arek rambutnya dawa iku. Ambek apa Gusti kula nggodha? Mata udun ya, kesenangane dunya. Gudon diduki. Akhirnya ati ngerespon. Nyedeilah kita terhadap mata kesenangan. Nek wis nyedei aku ya apa caranya, bagaimana caranya saya mendapatkan hal itu? Dengan berbagai cara. Cinta ditolak, dukun bertindak. Ngoten ya, arek saiki ya. Ngoten. Oh biyen nek saiki wis kathik dukun-dukunan abang biru iku. Niku wis cukup wis. Legrek wong wedok nek kene abang biru. Ayo kepingin roh, kecuali wong wedok sing soleh. Pasti akan melihat dari hati, kelakuan hati. Kelakuan hati nang Allah masih ketok melarat ya apa? Monggo. Sugih kaya apa, tapi kelakone ati nang ngene nafsu ora bakal. Niku sing mar'atun sholihatun. Wis. Akhirnya nafsu nggih genahno wis. Basa wis kadung kelet lho. Kuwi berkhianat ambek aku. Jari Gusti Allah. Wis nek kalau kita lihat dari arah sini nafsu salah napa mboten? Lho sing ngongkon nafsu Gusti Allah ya. Nek Gusti Allah gak ngongkon, gak kira nafsu iku iso budal dhewe. Iblis iku nek menurut kula pandangan hakikat mboten salah. Amriye adanya iblis nggodha ke Adam iku yo atas dasar perintah Allah. Kalau Allah enggak perintah, karepe iblis dhewe gak kira iso budal. Jenengan mriki teko omah tanpa diperintah Allah hidup pada dirimu, gak akan pernah panjenengan sampai ke majelis taklim niki. Cuman mengapa hati tidak merasa di situ kalau Allah yang berperan? Lah niku ana susu mang lho ya. Nafsu mang lho ya. Teng mriku Bapak Ibu. Ternyata Allah iku nggawe cerita iku macam-macam. Wis hal itu wis gak usah kita menyalahkan siapapun. Sing penting fatala kok adamu mirabbi kalimatin fatabali. Sing penting bagaimana jenengan ini kali kula bisa rawuh kembali kepada Allah. Bentuk wa inna ilaihi wis niku mawon. Ya akhirnya tak jawab yo ngaji yo hikam ngono. Ngaji yo tauhid ajaran Allah iki ngoten. Jadi secara hakikat kalau toh itu kejadiannya itu lebih awal, sering beliau ke mana itu min asrafil majalis Gua Hira, maka lebih dahulu itu. Sehingga nek dibahasakno datang jenengan iku wis makrifat fil ilmi. Makrifat ing dalam ilmu wujute buahe faham. Wis iki. Sekarang tinggal makrifat ing dalam amal, laku untuk membuktikan makrifat fil ilmi. Ilmu paham, asyhadu kudu nang ilallah Gus. La ilaha isine dunya, hek jerone anane Allah, kudu mlebu lewat rasa. Lah wis ngerti to?
Iki makrifat jenengan pisan. Tapi disebut makrifat ilmi. Nah sekarang buktekno berarti laku amal. Sebab syaratnya orang bisa sampai pada Tuhannya adalah pertama fal ya'mal amalan soleh. Harus laku islah. Dua, wala yusrik bi ibadati rabbi ahada, harus melepaskan syiriknya yang ngaku-ngaku dirinya yang berangkat, dirinya yang melakukan. Jelas nggih? Isra dan Mi'raj niki memangnya terjadine wonten sasi Rajab. Isra perjalanan Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari masjid ke masjid. Iku proses syariat, Pak. Dari masjid ke masjid. Muhadharah. Lah. Ning Quran ora diterusno, gak ana tulisan sing perjalanan Mi'raj iku dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, ora ditulis. Sampe nek kepingin tulisane bukaan Al-Qur'anul Qadim. Baru, oh iya, Mi'raj adalah proses perjalanan Kanjeng Nabi dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Ya sebelum ke Sidratul Muntaha, beliau itu melewati alam telu yang disebut Maqam Mukasyafah, di dalamnya malakut Jabarut Lahut, sehingga beliau dari sab langit siji ketemu Nabi Adam, sab langit loro ketemu Nabi Isa, sab langit tengah ketemu Nabi Musa, sab langit papat Nabi Ibrahim, dan seterusnya. Wis ketemu neraka, surga dan lain sebagainya. Gampangane dikei bonus mlaku-mlaku. Mukasyafah, berarti jenengan nek mukasyafah anggap niku bonus iku akeh nomor didik to, Pak. Sampean tumbas beras sak pintal. Mosok bonus 2 pintal. Nek gak sekilo ya 2 kilo, berarti bonus iku luwih didik katimbang Maqasidul A'dhamnya. Maksudnya berarti makrifat iku luwih berharga daripada mukasyafah. Bonus kok luwih akeh. Teori tekon ndi? Nggih, bangkut bandare lan ngono. Nggih. Ikulah terjadinya suluk jenengan ketika jenengan iki lelampah sirul asrar. Tapi terus ojo diworo-woro nangone guru sampean, anak bojo sampean, aku tak Mi'raj yo ke Sidratul Muntaha. Ojo, gak enak, Pak. Kita harus mempunyai etika ya dalam hukum syariat. Walaupun maksudnya suluk iku kemusyahadah sama, tapi tolong jangan kita bilang aku tak Mi'raj, nek Isra wis, Mi'raj ke Sidratul Muntaha mustawa. Ya gak kena lah. Walaupun sama. Nek bahasane Nabi Musa bil wadil muqaddas tua atwa. Nek jenengan musyahadah, wong Jawa alam kelanggeng. Jane padha, Pak. Padha. Manggene nggih padha, cuman bahasane gak padha. Lah awak dhewe kadang-kadang dipadakno bahasa dilokno. Ya wis. Itulah hukum ning jaba warna-warna rupane, warna-warna ngibadahi. Lah ngono nggih. Nggih. Ada lagi? Nuwun Gus badhe nyuwun pirsa masalah zikir sirul asrar kala wau menapa menika sampun meliputi urip menuju suci. Cekap semanten atur kula matur suwun. Apakah zikir sirul asrar itu sudah memenuhi urip sesuci, urip suci? Apakah belum? Ngeten, Pak. Ketika saat su'arul basiro iku belum. Tapi prosesnya temriku. Di tengah perjalanan sebelum ke Ainul Basiroh
iku harus melepaskan semua perkara yang bernama, termasuk ibsor, wa mubsor, wa basor, termasuk aran yang menghadap, melihat yang melihat, aran yang dilihat yang dihadap, aran perkara yang buat melihat, itu harus difanakan, fanauhu, hati harus difanakan. Bila mana pingin teng mriku sing disebut kepanggih urip kang suci. Subhana, kan sering sampean menemukan ngeten. Subhanallahi ta'ala. Subhanallahu ta'ala. Subhana maha suci sapa Allahu Gusti Allah. Suci. Urip sing suci apa? Suci apa? Hati panjenengan kali kula lho sudah tidak kecampuran perkara, hanya ahad Allah tok, itu namanya subhana. Makanya fasabbihu lailan tawilan, sucikanlah hatimu sangka perkara-perkara selain Allah, lailan ing dalam waktu wengi, tawilan kang dawa. Artine ning ati kok aja ana perkara selain Allah. Lha niku subhana wa ta'ala lan maha luhur. Nek pancen itu sudah terjadi pasti luhur, anteng, terus menerus terjaga kesuciane. Wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Jadi kongkon nyuceni ati sangka dene perkara selain Allah. Berarti perkara selain Allah termasuk aran makhluk. Roh, aran makhluk. Aran yang melihat dan yang dilihat dan mata untuk melihat, wis iku fana. Semuanya enggak ada aran. Pertanyaannya aran apa? Iku kan disebut urip suci, urip kang suci. Itu loh wujudnya Allah. Itu nek diterjemahno itu seperti itu. Jadi yang disebut arifin bukan si makhluk iku isok nyawang Allah. Aduh ngelu maneh iki. Mang jarene kono jarene gak ndelok teko awake tapi nyawang bal yusyahiduna anal fa'ilah wallahu ta'ala jare ngono. Lah kok iki malah gak ngono. Sampe tak bingung jene asline, sumpah lho. Wong yakin iku berangkate teko mamang dhisik. Wong gak bingung berangkate kudu bingung dhisik. Ngene lho dulur. Memang kalau kita lihat dari sisi proses koyok-koyok, arifin makhluk iku iso disebut wong sing nyawang Gusti Allah. Wis. Tetapi nek didelok ndugi sisi ahad, sing disebut ahad sing delok iku pelakune ya sing didelok. Yang melihat pelakunya itu yang dilihat. Itu loh namanya ahad, yang tidak bisa kau sebut dengan nama apapun, tidak bisa kau gambar dengan gambar apapun, dan tidak bisa kau angan-angan dengan sesuatu apapun. Itulah laisa lahu kamislihi. Di situ Bapak Ibu. Engko lah sampe nek wis tutuk hakul basirah. Oh yo iki wis ngoten tok kok. Dalam ilmu iku kadang ge bingungno ya kan. Tapi engko nek wis sampai dilat namanya madu, sampai gak mamang maneh. Makanya dalam surah Al-Baqarah dikatakan
La raiba fi hudalil mutakin. Dikatakan wis gak mamang iku ya sing wis mutakin. Wong mutakin iku hakul basira. Wong sing gak mamang madu iku legi ya orang yang sudah mendilat merasakan madu itu. Kalau sik katanya iku ada dua, Pak. Iki legi apa getir opo? Lah, kabare legi ya. Tapi gak iso iman sing koyo ngoten niku sing katanya dikatakan benar belum. Kalau belum merasakan, makanya di dalam Islam itu ada iman, ada ihsan. Iman itu belum benar manakala belum ihsan. Syaratnya ihsan kudu meraktek nih. Jadi yang dimaksud ono sing mengatakan roh suci. Nah, Rohil Kudus nek cara Quran, tapi tafsiran Rohil Kudus malaikat Jibril. Rohil Kudus itu adalah roh yang disucikan. Roh yang disucikan itu roh yang sudah tidak terkontaminasi dengan urusan dunia. Ya wis, ada lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Gus, bagi kita yang masih duduk di makrifat ilmu, padahal kita dituntut supaya untuk mengarahkan anak dan istri itu harus kenal siapa yang punya nama Allah. Yang ingin saya tanyakan Gus, padahal di saat ini kita itu masih sebatas ngilmu saja. Jadi makrifat ilmu itu tadi, apakah kita sudah berkewajiban untuk mengarahkan anak dan istri itu untuk mengenal siapa yang punya nama Allah? Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau sudah ma'rifatul ilmi terus dikatakan ma'rifatul amali, tondone ma'rifatul amal nang Allah, makrifat nang Allah lewat laku ndek-ndekan iki. Ndek-ndekan berarti TK. Ati sampean iku walaupun hanya sebiji sawi. Ada rasa, ada iman yang hidup itu sebetulnya wujudnya Allah. Iki dek-dekan ya. Sehingga panjenengan merasa bahwasannya yang berlaku kabeh iki mau adalah Allah, walaupun iku si ono loro. Ya, iki makrifat dek-dekan. Cara kelas TK. Kalau panjenengan sudah merasakan hal ini, pasti jenengan iku bisa membedakan mana hati, akibat hati yang tidak berhakikat dan hati yang berhakikat, bisa membedakan. Otomatis di situ secara manusiawiyah jenengan iki melihat anak istri seakan kasihan, karena sampai harus tahu hukum walaupun ilmu. Kadang-kadang dorongan kuat sakno iku lho, akhirnya jenengan iku aweh keterangan tentang ilmu yang sudah jenengan paham. Hal seperti ini berarti tanda panjenengan sudah ada
kewajiban. Tapi manakala belum ada tanda-tanda seperti ini, bahasanya nggak bisa dipaksa. Untuk kewajiban nggak bisa dipaksa. Karena apa? Apa mungkin kita dengan posisi mata buta dikatakan bisa menuntun orang yang matanya juga buta? Nggak mungkin. Bapak Ibu, walaupun jenengan iki makrifat ndek-ndekan, tapi ilmu kan sudah makrifat, Pak. Cara ilmu kan kanggo mempraktiskan laku ben bener lah ngono ta. Ilmu itu fungsinya seperti itu. Dari sisi ilmu belum praktek jenengan paham. Pun paham. Tapi belum laku. Dos pundi niki. Lah ngaten nggih? Dos pundi niki. Bapak Ibu, jenengan masih ada lokasi kewenangan sebatas ilmu, belum bisa ngetrapno laku atau berjalan. Berarti belum kewajiban. Ilmu dulu. Padahal sejati nenek angsal kula buka rahasia ini, maka pemahaman orang sak dunya iku keliru tibae. Apa iku? Ini. Setiap murid ketika laku koyok-koyok diawasi ditunggoki mursid sing makhluk iki. Lah ngono ta? Kepethuk nang anu Gusku. Aku lho turu. Duweni keyakinan bahwasanya aku mantau terus. Telek wong aku turu kok. Asline niku Allah dhewe. Jelas nggih? Kadang-kadang kan ngene, Gus tenan, sampean awasi kula. Kula tak laku nggih. Kok umpama menggok sampean kencengno. Umpama arepe gendeng ben gak gen. Lho, heta, aku iku turu cah. Saya tidur di rumah, blekok ketorokan. Lah aku yakin sampean dugi kok sampean. Iku kabeh iku adalah Allah yang ngutus waridnya. Dudu aku terus keluyuran tutuk Ponorogo ngono. Mboten sampean dibujuki mursid sampean. Asine mboten. Lagi lho. Apa? Di situ Allah membimbing dewe dulur. Kan diomongno barang siapa yang mewadifahkan zikir yang sudah dibawa sebagai kunci untuk kemusyahadah, maka Allah akan menurunkan waridnya berupa malaikat untuk membimbing ruh itu untuk mi'raj bertemu Allah. Lah warid iku mendo-mendo raiku. Ngono iku sampean nyono aku. Wong aku turu ning omah e. Wah, gak ndalan iki. Gak ndalan. Bukan. Itu adalah warid minallah yang menuntun kita untuk bisa sampai pada Allah gitu. Jelas nggih? Jadi letak kewajiban pelanggaran itu ketika sampean saiki detik-detik wis walaupun sebiji sawi ada makrifat laku baru jelasno makrifat laku. Tapi nek sampean durung ono kuno, sampean kali kula tasik dalam taraf ilmu, sampean berkewajiban untuk menjelaskan hanya tentang ilmu. Sebab apapun alasannya, Quran sudah menegaskan ku anfusakum wa ahlikum naro. Wa maqala a'rif nafsaka wa auladaka wa azwajaka billah. Nek hadits qudsi ngomongno man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Yen awakmu pengen nuntun wong buta, awakmu harus tidak buta. Baru bisa nyampe tujuan. Wonten belih. Bahasa kula niku sederhana, kasar, tapi maksud kula ben paham. Dene nek kurang halus nggih kula ngapunten kadang-kadang.
Sampun? Sampun cekap? Nggih. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, monggo ayo ditutup sarana khudur atinang Allah lewat Fatihah dengan harapan sik proses apa yang telah diberikan Allah sebuah ilmu tadi betul-betul menjadi ilmu ingkang manfaat baik terhadap diri kita dan anak putu kita ila yaumil qiyamah. Lahumul Fatihah.